Nkhani inanso imene yangotipeza kumene ndiyokuti a Norman Chisale amene ali National Director of Youth wa chipani chimenechi cha DPP komanso amene ali bodyguard wa president wa chipani chimenechi cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika. Sopano a Norman Chisale nawonso akusakidwa ndi apolisi pa milandu ina imene akuti akuyenera kuti akayankhe. Funso nkumati kodi a Norman Chisale alakwaso chani? Izi zikuza kusatira kumangidwa kwa a Samia Suleiman pamene anakazipereka okha dzulo ku Blantyre Wenera Police Station, nawonso atamva kuti apolisi akuwasakasaka. Ndipo zikuzanso kusatira kumangidwa kwa a Joseph Mwanamveka amene ali a Vice President ku chipani chimenechi cha DPP ku chigawo chakumwera. Nkhani yosangalatsa ku banja la DPP ndilokuti a Samia Suleiman komanso a Joseph Mwanamveka sopano apasidwa mabelo. Iwowa pano atulusidwa ku polisi, ndipo mavidiyo ake a Joseph Mwanamveka komanso zimene ayankhula tikupasirani kusogolo kwa video imeneyi. Koma pano tikufuna tiyankhulepo za a Norman Chisale. Kodi mwati a Norman Chisale alakwa chani ndipo polisi ikuwafuna chifukwa chani? Tiyeni tiwerenge nkhani imene ayilemba a Times. Paja timanena nthawi zonse kuti sitimangotenga nkhani ku masosi osadziwika bwino. Apa tiwerenge kuchokera zimene alemba a Times, imeneyi ndi thundu wailesi kapena kuti media station yodziwika bwino m'Malawi muno, ndipo simalemba zinthu zaboza ayi. Tione kuti Times yalemba kuti chani zokhuza kumangidwa kapena kuti mulandu umene Norman Chisale akuwaganizira ndipo umene ukuwayitanisa ku polisi. Times 360 Malawi yalemba kuti mkulu wa chinyamata mchipani cha DPP a Norman Chisale wati sakudziwa kuti apolisi akumusakasaka. Iwo ati sapita kukazipereka ku polisi malinga ndi kuti sadayitanidwe. Chisamani chimene apolisi atulusa chikuonesa kuti apolisiwa akufuna kumanga Chisale malinga ndi zimene adayankhula pa msonkhano umene chipani cha DPP chimachitisa ku Bangwe mu mzinda wa Blantyre. Pa msonkhanowu a Chisale akuti adamema osatira chipanichi kuchoka ku Nsanje mpaka Chitipa kuti athane ndi aliyense ofuna kumanga mtsogoleri wa chipanichi a Peter Mutharika. Apolisi ati izi zili ndi kuthekera kobweretsa mantha pakati pa anthu a mdziko muno. Olemba Isaac Salima. So zimenezo ndi zimene zikukambidwa ndithu kuti a Norman Chisale akuyitanidwa ndi apolisi. Tiyeni tione kalata imene kapena kuti chisamani chimene apolisi achitulusa ndipo chikuyenda pa social media. Chisamani kapena kuti warrant of arrest imene ikuyenda pa social media ya Norman Chisale ndi imeneyi. Akuti versus Norman Chisale, warrant of arrest of a person charged. Nde apopo akuti to all police officers, where is Norman Chisale is charged as follows. Offense. Nde abakuzati publication of false news likely to cause fear and alarm to the public contrary to section 30 of the Penal Code. Particulars of offense. Norman Chisale, without lawful excuse, publicly on 21 December 2024, whilst at Bangwe Desert Ground in Blantyre District during Democratic Progressive Party political rally, made a statement in his speech which are likely to cause fear and alarm to the public, in which he firmly challenged to mobilize people from Nsanje to Chitipa to rise against anyone who may attempt to arrest the former president of the Republic of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika. You are hereby directed to arrest the said Norman Chisale and to produce him before this court. In execution of this warrant,
and here in fell note. So imeneyi ndi warrant of arrest ikuzungulira ndithu pa social media, koma monga mene ayankhira Norman Chisale akuti iwo sanazimve za zimenezi ndese akazipereka ayi. Mwina akufuna pokhapokha polisiwo abwere azachite kuagwira a Norman Chisale. So zimenezi ndithu ndi zimene zikuchitika. Mbali inayi monga pene timafotokozera timanena kuti a Joseph Mwanamveka nawonso atulusidwa ku Lilongwe ku area free, nawonso anali ku court ndipo apasidwa bail. Ndi padakali pano taonerani zimene zidachitika ku Lilongwe komanso zimene adayankhula a Joseph Mwanamveka pamene anatulusidwa kapena kuti kupasidwa bail lero lino pa 7 January 2025. Kubanyi nonse tokoze inenso ndili bwino tuyamba ndipeleke ulemu kwa regional governor Bambo Kambalame, komanso ndipeleke ulemu senior governor senior this governor ulemu wanu, komanso director amayi Nyamata ulemu wanu itokoze executive yose ya ku region ya ku district naso anyamata oji ya ku Nsika agenda 24 hours timu yanu kutokozeni kwambiri. Ine ndikutokoza foyoti maonesa ubale DBP ndi amodzi kauchokera ku South Central Region, Eastern Region or ku North ndi pamodzi. Tose tili pa ulendo okalowa mboma kanyamuka funa ndikuzeni ichi kuti zimene kuchitika zikutipasa mphamvu. Maolo mweri mawa ndi Professor Asapita Mutharika ku Blantyre rowa mboma baso tikachoka hapo tifuna tikuyana ni chito limoza ku Central Region kuti tiweso mboma ama nama kuti ya Central Region ndi kuchipinda zona kuchipinda kwa DBP ataona pa September 2025 pa 16 yeni kutokozeni kwambiri kubira kubizana umeneu kuchita winali yense kondo idida kalipo tikumenya imeneyi mambo amigandu yokaje machages paka katenika oye ndiye feti kayo konzeka nakozeka tigwirane manja tigwirane manja tonse DBP komanso anzanga ku Nsika kuzwa mkuvutika. Yes bwana. Mkuvutika. Mashopo yose munaseka. Pai kapito nani? Inata. Maso katundu ango kwera ntengo siku ndisi. Umemu bwana. Maso njala. Hali ndiona. Yose zozata ndi Professor Asapita Mutharika. Kwa Professor Asapita Mutharika ndikatundu. Ama kwa kuendesa ziko. Kuzona banozi Bikiri 7,000 masaje nyingi mabinda amenewa kozani ifaja ntawi ifanya mukete ku Blantyre ere ndezi ka moteo jonji ganga chepe tipeleka kwa aye mai amene nkani azimai tipeleka so ganga chepe ere kwa auje na ndani bwana Saidi ina kwa governor singa nene fika ifaja mmetiba
Sovanoona Bomanamveka atuluka ndipo apasidwa belo imene ilibe ma conditions belo yosalipira. Tukiyankhula pano ono Bomanamveka apasidwa belo yosalipira. Pakali pano masapota a DPP tilosangalala tilokondwa kwambiri. Ono Bomanamveka atuluka mukuona wani magalimoto ATM amene anabwera kuzathandiza kuno. Masapota a DPP tilokondwera kwambiri ndipo sangalala chifukwa cha belo imene olemekezeka ono Bomanamveka apasidwa ndipo chimwemwe ndipo okondwa. Masapota a DPP tonse ndipo okondwa, tonse ndipo okondwa. Agora, aripira mbuemu, aripira mbuemu, amerebise, kibira kwa bwana, kibira kwa bwana ko, kibira kwa bwana, kibira kwa bwana yo, kibira kwa bwana ko, tiani kwa bwana ko, tiani kwa bwana kumbuyo, isele bisa sibira, isele bisa sibira, kibira kwa bwana kumbuyo. Okay, ase, ubakesha au chele? Ase ni wangozo.